Haleluya! Ndaje kukubwira ngo henura iyo ntebe ya complain canke y'imyidodombo, ngo jewe sinshobora, ngo jewe nagize gute. Reka, abantu b'Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo reka umunyantege nke avuge ngo ndakomeye. Niwashaka kwiyita goyigoyi, uzoba goyigoyi. Ariko niwamenya ngo hari Mpwemu Yera twahawe adushoboza kuba abanyenkomezi, uzovuga ngo nshobozwa vyose n'uwumpa inkomezi, n'igihe biboneka ko bigoye, n'igihe biboneka ko vyanse. Ndaje kuvuga muri kino gitondo, ndaje kubwira ubwami bw'umwiza, ndaje kubwira Satani, ndamubwiye ngo hari ubushobozi twahawe. Yaravuze ngo Mpwemu Yera niyabaza ko muzohabwa ubushobozi bwo kunshingira intahe, bwo guhagararana nanje, kuko ata muntu ashobora guhagarara kubera afise bonne volonté. Pawulo atarabitahura yaravuze ngo ushaka gukora iciza, ikibi kikanyitanga imbere. Ndaje kubabwira yuko notre bonne volonté ne suffit pas pour qu'on vive une vie de victoire. Ariko kandi ikintu kidufasha ni ubwo bushobozi bwa Mpwemu Yera buza bugatuma kwa gushaka kwacu gucika ikintu gituma bishoboka.